ka to ni R.D. Vera, ini ngayang activity ngayang inikan OKFM, an madaraman ngaya sa iba pang parte ka na Bicol Region, and bako ulangan OKFM, ang dapat magayo ka ni kisiring ka ning initiative. Pero ano na kaya ini, trademark ka inikan OKFM. And aside kay yan, nag-message ako sa barkada ko, naman tingin po naghahanap an V. Ala Palay Seed and Grower and Distributor ining good grass para po sa mga estudyanteng gustong maging scholar kan TESDA. Nag-operate po sinda in Organic Agriculture Production NC2 sa pakikipag-partner po yan sa TESDA and the Department of Agriculture. Just in case po nakamuan may edad 18 years old and above, sagkod po yan 65 years old. Kaya po po yung mag-sumitir ni birth certificate, marriage certificate kung kamupuan may agum na, valid ID, transcript of records or Form 137 and Form 138, 5 pidaso nin 1x1 picture, and 4 na pidaso nin passport size na picture. Maray na pag-go to sa imo Kuya Dance Alta, nakaantabay siya muna, nag-send sa ko kay picture. Kuya Dance, ma-enroll lang kata duman kay Lindy dyan bagay ini sa sa Pawa, Legazpi City. If in case po kamo na interesado mag-enroll digdi dahil ta, aside duman sa libreng informasyon, ang aram ko ay tigtatawan man sila kialawan. Pwede ka mong mag-contact sa number na 0927-328-2993. Yan po ang sa number na Globe. And then 0999-5919-293. Para naman po yan duman sa smart subscribers o users. Or hanap po lang po yung doon Facebook account ni Lindy Grace Ala para magpaabot ka mo just in case may mga concern. May mga kahaputan, clarification, manungod po dyan sa Pigo-Officer po nindang libreng course pag-aadal together with the test and then sa Department of Agriculture. And speaking of TESDA, ngunyan po dyan sa Pacific Mall, halos gabos na mga malls sa syudad ka Legazpi. May mga activities dyan na palinong pasyara. Dakol sindang kasuhapon dyan sa SM City Legazpi, ito kaning Coconut Fair. Itong supremerong aktibidad ini para duman sa mga para mama, para tanom ni niyog, and then sa mga trabahador kaya. And then digdi sa Pacific Mall, nagpapadagos po ngunyan itong su activity man kang TESDA Alba. Kasunod kan sa indang selebrasyon kan sa indang anibersaryo kan TESDA. Kan mga nakalis na daw, may mga activities naman na pigkonduktaan manlain ng mga provincial offices kan TESDA digdi sa Bicol Region. And kasawapon kung narunumduman indo, bisita talig di si Provincial Director kan TESDA Albay, si Ma'am Mariglo Makabuhay Sese. And sa ngunyan, just in case kamo po ang mga TESDA graduates na naghahanap po ng trabaho, pwede ka mong magpasiring dyan sa Pacific Mall sa second floor para mag-approbate siya, sabi ka so hapon ni although may tig 1,000 daki may may registration sila, pre-registration kan mga ma-avail kay itong su job fair o ining tigaapod na World Cafe of Opportunities. Pwede man grarida Kuya Jun na mag-walk-in duman. Sa tighapot ko si ma'am, paano man pag halimbawa itong sa mga graduates na baga-contesda, di man sinda matitibay, magamit din mga technologies. Kaya sabi ni ma'am Sese, ni PD, pwede da po kamo dyan mag-walk-in. Basta po syempre, darahon po doon mga magakanigong dokumentos na kinakaipuhan, arog kan resume, biodata or resume or biodata, color itom na ballpen. Pag sinabi Kuya Jun na color itom, day pwedeng blue, day pwedeng red, kulay black. And then syempre, itong mga ID pictures, pasiguro lang kamo kung kaipunan ng iki 1x1, 2x2, passport size. And itong sa mga educational credentials, arog ka na national certificate, certificate of training, transcript of record, diploma, Form 137,
asin iba pa. And aside kaya ng mga job fair na iya, igwaman po ito nga ni, sabi ko kasubago, enrollment para duman sa mga pigo-officer na libreng training kan TESDA Alba. And aside ka iyan, igwa po nin demo. Halimbawa, kung gusto niyo makanood niya kung paano mag-table skirt, paano mag-fold kay mga table napkin, pwede ka mo duman na mag-hiling habang kamo nagpa-participate para sa mga activities. Ngunyan lang po iyan na aldaw. Diyan sa Pacific Mall. Second floor, activity center ng Pacific Mall Annex, Legazpi City. Sabi digdi, tara na at isama ang ibang mga interesado na makapag-avail ng nasabing serbisyo at makiisa sa pagdiriwang ng ika-29 anibersaryo ng test. Kaya just in case po na interesado ka mo, pwede ka mong maglakaw-lakaw dyan. And then syempre, dahil na paglingawan na magbisita dyan sa Ayala Malls Legazpi para sa Baby, Mama and Family Fair. Kan sister station kan DCGB ang 97.1 OKFM. Maray na pagkauto kay Kuya Ron Aranya, sabi na, ano pagkataram ni Kuya Ron? Good PM Angel watching from Bacoor, Cavite. Ay, kumusta po kamo dyan, Kuya Ron? Ay, duman pala, naramduman ko sa mga nagbabirahe po, luway-luway lang po kamo dyan, dahil ta, syempre, mas maray man gara itong safe kita, dahil wala to kuya dyan nagkahiriling ko mga road crash. Itong sa mga aksidente baga sa tinam. Kaya siguraduhin po syempre na kamuan na nasa maray na kondisyon. At the same time, itong sa mga pigagamitin ng behikulo, it's either four-wheeled vehicle o itong mga motorsiklo. And next week, lauman po nindo na nakataltag din naman ng mga personajes dyan kan kapulisan. And iba pang mga armed, mga uniform personnel. Dahil next week, Kuya John, mapuuna itong sa mga checkpoint. Dahil next week man, mapuuna po ang pag-acceptar kan ng mga COMELEC officer kan Certificate of Candidacy sa mga interesadong magkandidato para sa barangay asin sangguniang kabataan election. Before iyan dapat siguruhon po nindo na kamuan qualified duman sa mga pinagtalaan na requirements o qualification kan COMELEC, lalong-lalo na po itong sa mga madalaga na sa sangguniang kabataan. Itong sa relation by blood, tanganing day ka mo makakasuha. Naramduman ko dati dyan sa Bakakay Albay, sabi ni PD Buna, dakol dasin na dyan Kuya Jun nakasuha. Dahil aside from tigpepeke ang ida, kan sa mga masumitir kan COC, itong sa mga relations, baga mga consanguinity, arog kayan. Kaya, tanganing maibitaran tama ng mga siring kaiyan, po digdi, magsunod po kita. Make sure na kamu po unqualified. Maray na pag-go to kay Ma'am Bing Buen Bores, sabi ng good afternoon po Miss Angel. And then kay Kuya Ron Aranya, sabi ng Angel, kumusta po ang panahon dyan? Maulan ba dito sa Boco or mainit? Naguduro dalagan digdi Kuya Ron Aranya ang anuran tapos init. Kaya matiun mo po ang boses ko. Ini po ang epekto kaya. Ang nakakaibanan ko po sa technical, si Kuya John Napoles. Sa IT niya dyan si Tresha Mariletana, maray na pagkauto kay Tita Teresa Litana and kay Ate Jan. Sa newsroom niya po dyan, nasa muyang news director, asin news manager, Sir Mar de la Cruz, kaibanan si Ate Jenny Baliran, asin si Nicole Ann Gloriani. Ako po sa nung nakaibahan, ako po si Angel Mostaza. Bye-bye. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Ikasan niyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Woko, may nakalimutan ka yata.